Club Junta, building better Africa. Akatunda ndamanda kuzatulukiranso pa radio. Muli bwanji? Ndipaseni moni kwina kulikonse kumene muli. Muli pati? Mukuyendera pati? Muli ndine wa DJ Rodney Munyanane, mphunzitsi wa ma DJ, Mr Malawi. Atiyende limodzi, musandisiyendeka. Akuti Ambuye mundisungire moyo, adani asandilikwire. Yawe, Mulungu wanga, watuluka tate, mukhalepo pakulowa zuwa, mundisungire moyo. Akuti pakulowa zuwa li, Ambuye mundisungire moyo. Mwina nkutheka ndazuka bwinobwino, koma chigawo cha madzulochi nkukumana ndi zowawa. Muli bwanji? Muli pati? Mukuyendera pati? A Christopher Yohane, ndikupaseni moni. Muli bwanji? Pezeka Mulungu pakati padani maso anga. Pamene tili pakalapakala kukonzekera birthday ya mwana Grace, pena samawo. Muuze Grace kunena kuti masana. Amunyanani akukonzekera za birthday yako. Ndikunenatu Christopher Yohane. Mundisungire moyo. Atisungire moyo, tizakhala tili kumeneko kudya chi birthday. Atisungire moyo ifeyo. A Grace Yohane, pakutapa. konzekeranitu pa 16 pamene pakubwera, pa 16 Juni, ife tikhale tili kutafuna chiboda cha pa birthday, pesa. Kudya keke ya pa birthday. Koma mwadzuka bwanji? Ndili ndi nkhani zambiri. Tiye tilowe mpulogalamu imeneyi. Musatalikire, musatalikire yaye. Churu. Ndabwera ndi nkhani, ndifuna ndichenjeze Amalawi komanso ndizuzule Amalawi. Musachoke, musachoke, mundisungire moyo. Ati mundisungire moyo ine. Komatu ndikuti kwa Christopher Hani, ndikuti kuli chi birthday onga nyanja chimene ife amunyanani tizapite kumene kukadya. Amene akupangisa birthday iyi ndi kamwanaka kotchedwa Grace. Misinje moyo wanga udalira. Makolo nkumukonzekera mwanayo kuti ayi, koma nunga birthday akakaufuna ndingulire kanthu kena kake asangalaleko mwanayo. Mwana wine, mundisungire moyo. Chabwino, ndabwera ndi nkhani za ndale, ndiye mukhale pamene pamusatalikire. Tiyende limodzi. Muli ndine wa DJ Rodney Munyanane, programu yamache imeneyi. Mwadzuka bwanji inuyo? Ine ndi moyo wanga, Yawe, Mukanditaya Mulungu wanga, nditole, ndisunge, ndikondere. Tiwauza big boy akonzekere kuponda masipika, kulumpha masipika, big boy. Ine ndi moyo wanga. Pita kuti. Yawe. Chenjezo langa lalikulu kwambiri lipite kuboma komanso lipite kwa Amalawi ofuna mafuno abwino, kunena kuti moyo wawo amaufunira mafuno abwino. Mukanditaya. Ndamva chisoni kwambiri nditaona mabasi ena akunyamuka kuchokera ku Malawi kupita ku South Africa. Ndiyeni nkumazifunsafunsa kuti ena ali ku South Africa akulira, ena ali ku South Africa akusowa ntchito, ena ali ku South Africa akusowa pogona, ena ku South Africa ko akaniridwa ndalama za lendi. Ndiye wina ali mutu gwa, mutu gwa, mutu gwa, kukakwera basi kuti atakupita ku South Africa. Ah, ndinene chilungamo, kuyankhula chilungamo chimakhala ngati ndi mwano. Ife timafuna tikambe pano, tifuna tichenjeze pano. Anthu ena ku South Africa akulira, akufuna mabasi atachoka ku South Africa ko. Zimene aona m'maso mwawo sakufunanso ataziona. Ena aona anzawo akuphedwa, ena aona anzawo akubayidwa ndi mipeni, ena aona anzawo akulandidwa katundu, ndipo zimene aziona m'maso mwawo sakufunanso ataziona. Ndipo akupempha boma kuti litumize mabasi, akwere mabasiwo azibwera kuno ku Malawi. Wina ali nkhongo chema, nkhongo chema, kumapita kumakakwera basi. Ndimafuna ndichenjeze boma, ndimafuna ndikuwuzeni inuyo kubomako kunena kuti ndi nthawi imene mukanateteza Amalawi amene ali nkhongo gwa kuti akufuna azibwerera ku South Africa. Ndamva Ndizomvetsa chisoni kwambiri anthu akukwera basi ya Monorama kuti akupita ku South Africa, pamene anzawo akulembesa mayina kuti achoke ku South Africa kwa azibwerera ku Malawi. Mulibe manyazi? Ndimafuna ndikufunseni anthu amene mukuchoka kuno ku Malawi nkumapita ku South Africa, mulibe manyazi? Zimene zikuona anzanu zija zachepa, koma inu mukazionesese. Pitani akakuduleni mapazi. Mulungu mukhalepo, dziko ramera mano, zotikopa zichuluka zili ndi goli. Komatu pali mwambi onena kuti chosamva chosamva adachiphikira m'masamba. Ndiyeno amene mukumakwera mabasi pano kuti mukupita ku South Africa, anzanu akutibulidwa kumeneko, iye ayipitani, mufuna mukaone ndi maso anu, akakuphuliseni maso anu. Mukakaona magazi ndi pamene muzaone kuti ndikabwereranji. Tisamauzane munyengerera yayi. Komanso ndimafuna ndikambe ichi, kunena kuti inu aboma, ndi chifukwa chani mukuwalola Amalawi nkumachoka kuno? Inu amene aboma mukutumiza mabasi kupita ku South Africa, inu amene aboma mukuwalolanso anthu nkumatuluka pa boda yanu nkumapita ku South Africa, nchifukwa chani inu aboma? Inuyo ndifuna ndikufunseni aboma inu, Zochokera mukufuna kandalama kaja mmalandira maboda kaja, kapena mukufuna chani? Osabweza bwanji mabasi amene kuti inuyo simukupita ku South Africa, chifukwa boma pano palilibe ndrama? Mukakatibulidwa kumeneko ndiye muzitukwana boma, muzinena kuti, "Ah, boma sili kutithandiza, ye boma sili kutumiza mabasi." Zako. Zili zofuna anzanu akumenyedwa kumeneko, sizoona zimenezo. Akuluakulu, tiye tizikhala anthu oganiza. Mutisungira moyo. Ndikanakonda kuti maboda a Malawi, boda ya Malawi, ndikanakonda ikanangosekedwa pa nyengo inoyo, nyengo inoyo imene anzawo akukumana ndi zokhoma ku South Africa. Nyengo inoyo anayenera aseke boda ya Malawi. Warisani njira yanga ndiyendamwe kawazanga. China ndimene ndimafuna kuti ndiyankhule, Zofoka. boma la Malawi, anthu onse amene akupangisa mapasipoti panopa, anayenera boma la Malawi lisalandire ndalama ya wina aliyense amene akufuna passport right now. Pawi mutenge. Chifukwa chani ndikunena izi? Moyo. Kukubwera ziopsezo zosiyanasiyana kuchokera ku South Africa. Passport ya munthu yekhayo amene akuifuna passport kuti akupita motumizidwa ndi boma, passport ya yekhayo amene akupita ku maiko akunja kuti akalandire chithandizo, passport ya yekhayo amene akudwala kuti mwina wapezeka ndi kansa ndipo afuna kutumizidwa kunja kuti akalandire thandizo, yekhayo ndi amene akadaloledwa kupanga passport. Koma kwa amene akufuna kuti akasakasake ganyu ku South Africa, ameneyoyo passport yake inayenera ka iyime kaye. Inunso boma, musamangotengeka ndi kulandira ndalama za Amalawi ya. Nanunso aboma inuyo mukulandira makobiri, koma mukuziwa kunena kuti kumene kukupita anthu, anthu akuvutika. Ndiye ndimafuna ndichenjeze boma la Malawi kunena kuti sekani ku immigration ko, museke, museke ku immigration ko, musamapanga mapassport. Sikuti ndalama, kulandira ndalama kuzikusangalasani ya. Sikuti inuyo kubomako kulandira ndalama ku immigration kuzikusangalasani ya. Wina akulira, wina pano ndikuyankhula pano wagona ntchire, wina ndikuyankhula pano amukanira ndalama za lenti, wina ndikuyankhula pano amukani amuthamangisa ku ntchito imene amagwira, kampani imene amagwira yasekedwa. Ndiye wina ali mutu chema chema chema, nkhongo gwa gwa, ati afuna apite ku South Africa. Osayembekeza kaye bwanji, mitima ikhale pansi? Mukanayembekeza kaye nzika za South Africa mitima yawo ikhale pansi. Koma aziona mabasi akubwera, mabasi akulowa, mukuganiza kuti ma South African angakhale kuti azikakamba kuti abasi tasiya zimenezi? Aone pa daily pa boda pakulowa mabasi ochuluka a Malawi, ndiye kuti zimene zipolowe zikupangawo zijasiya. Tiye tizikhala anthu oganiza. Unitole, unisunge, unikondebe. Unitole, unikonde. Ndisapita kuti. Pangaso choncho bwanji kuimba kwa nyamata chakana blush kuchokeranso boma la Thyolo, kukhonjeni kwa mitengo. Nyamata anandimbira bwinoyu kwambiri. I'm a speaking to Perry. I'm a speaking to Perry. Perry, my love. Sanda sama baby, how are you? Sanda sama baby, ulikwanji. Sanda sama baby, my love. Sanda sama baby, I miss you. Akoma zalibali, koko kukaya. Ankoteri, alibwanji. Programu yake ndi imene ya mwadzuka bwanji, muli pati, mukuyendera pati? Ine munyanane road, ine ndimangoyankhula pa yere pa yere. Mama dololo. Zompweteka zimpweteke. Moyo nkamuzi, moyo sagula, moyo osamauseweresa ya ukuzuwa kunena kuti kukanthuko kuli nkhondo, iwo kupita komweko. Ndakusowa mama, ndimubwera bwera liti unakuziwa. Ndalama zimene zikufuna kuti zionongeke kukanyamula Amalawi amene ali ku South Africa, 1 billion imene ikufuna kuti ipezeke, 1 billion yoti ikachosera Malawi ku South Africa, ndiye wina nkumakakwera basi nkumati mapazi mpotopoto nkumalowera konko. Akati asakutumizireni mabasi, muzitukwana boma, muzinena kuti hey, boma lachabe, boma lachabe. Mama, mama, we I miss you, miss you, baby. I miss you. Ndakusowa, I miss you, miss you, baby. Akuti "I miss you, baby", ndakusowa kwambiri. Ndifuna kukhala nawe. Ndi angati amene asowa okondedwawo? Ndifuna kukhala nawe, ndifuna kukhala nawe. Eto za mashini, ndipaseni moni, muli bwanji? Paka chimali. Ifeto tikupita ku birthday paka kwa Christopher Hane, mwana wa Christopher Hane ali ndi birthday, Grace we. Chimalizilo. Tikulowera kumeneko ifa. Mami cha moyo, mami cha moyo, mami cha moyo, moyo wanga, mtima wanga. Yohane Pongwe Plaza, ndipaseni moni, muli bwanji? Kulikonse ningapi. Muli pati, mukuyendera pati? Chilichonse cha moyo kufuna kukhala na iwe mama. Ndangomvesedwa kuti Prince Kaponda Mgaga Ona ma uja amene amayang'anira nyumba zachifumu mtima munati mmene mwachakwera ali pampando, ndamva zoti ati amutulusa. Kanika. Zomvetsa chisoni kwambiri. Makukanizira. Ndikanakhala ngati naline mphawi ineyo, ine ndili konkobe sanatulusidwe. Akulo. Ndipo anthu amakobiriwa, guys. Ungabona. Ndinene chilungamo, palibe chimene tingaphulepo yayi. Ndimanena nthawi zonse kuti andale, andale, kumangana kwa andale Mosi. ayi kupwetekesa mtima kwa basi. Ife tizingovina ma birthday omwewa. Kuimba nyimbo iwe kumavina, nikangosiya manike na mpilo mama nena tano smile on the face nikangosiya iwe kumachinja mama mama we I miss you, I miss you, baby, I miss you. Ndakusowa, I miss you, I miss you, baby. Yohane Pongwe Plaza, muli bwanji? Ndipaseni moni. Mr Flama Plaza waine, muli bwanji? Ndipaseniso moni. Muli pati, mukuyendera pati? Ndifuna kukhala nawe. Adadi abwera, muli bwanji? Ndifuna Mr Kamasho, muli bwanji? Ndipaseni moni. Master Kamasho, kukhala nawe. Muli bwanji bwana? Ndipaseni moni. Mpaka chimaliziro, mpaka chimaliziro. Kanisani Chikaonda, ndikupaseninso moni, muli bwanji? Mpaka chimaliziro. Nanga Fanuelo Nzende, muli bwanji? Mami cha moyo, mami cha moyo. Programu yake ndimene ya mwazuka bwanji, muli pati, muli pati, muli pati? Mami cha moyo. Nanga mukuyendera pati? Mbali inayi tikupempherera anzathu amene akuvutika kwambiri, amene achosedwa ntchito ku South Africa. Ndipangenso choncho kuti ulosi wakwaniritsidwa. Kuyimba kumene kwa mnyamata amene alema kuchokeranso boma la Machinga uko kwa mfumu Saidi tiye Mlomba. Shalom. Monga masiku osiliza zizindikiro mama tikuziona nkhondo ifa ntenda komanso njala malemba lachalero kuperezera kuona mauti Akuti masiku ano ndosiriza, malemba akwaniritsidwa. Apachiba. Anzathu kuthamangitsidwa ku South Africa, kuphedwa ngati ng'ombe. Mwinanso ng'ombe imamveredwa chisoni ikafuna kuphedwa, koma kuphedwa ngati galu wachiwewe. Satundu onena chilungamo lero angodedwa ngakhale kuphedwa. Ndikanakonda maboda akanasekedwa. Mwachiso. Ndikanakonda ineyo maboda akanasekedwa. Anthu sitinganyamuke ku Malawi kuno kumapita ku South Africa, anzathu akulira kumene. Ye wina kumachita kumazitamirira, "Ine ndimagwira ntchito kufamu, ine kufamu." Ine ndima Akupeza kufamu koko, akutibulira koko. Chakuza mawa ata ine sinziwa anthu sawerenga. Apaseni ngongole anthu, apaseni ngongole. Ndi mnene boma pano kuti lipereke ngongole kwa anthu ochuluka kwambiri, Ambuye, azipanga mabizinesi, mwina nkutheka asiye mchitidwe umenewo. Mubwera liti? Ngongole zijazo zinanena Profesa Arthur Peter Mutharika, perekani kwa achinyamata, azimayi, azibambo, mwapase ngongole kuti azipanga zawo konkuno ku Malawi. Ambuye, chonde musachedwe, nzanga wochimwa tiyetirabe. Ambuye, kodi mubwera liti? Ana anu tili pangono yoopsa. Nanga si ngongole zake timangobwadikidwa boza pakamwa basi, ngwe iyankhula ndi pakamwa, eye tipereka ngongole kwa achinyamata. Chonde musachedwe. Ndikanakonda boma lipereke ngongole mwa msangamsanga. Ochita zoyipa izo zake. Mapoti paja ndale amangoyankhula, koma kuti mukaafuse anawo ndi atumiza kale sukulu zapamwamba, kuti mukaafuse anawo pano pali maiko akunja kuphunzira sukulu zabwino. Kulowa kumene kwangolowa iwo mbomako, anawo apita sukulu zapamwamba, apita kalekale. Koma inu ndina kuti adikiliranibe ngongole, mudikilire ngongole, masiku nkumapita nkumpanga bwanja aliya, koma bwana ndizingopita ku South Africa. Chilungamo ndithu chidata, tinkadalira hanatsekedwa pakamwa. Lero milandu ingokotesedwa, olakwa kuwina milandu mododomesa. Ukati i waibuta mkondo omwe kuchoke mbama ndithu sudziwa zoti kuli inu yawe ena kukanira ulosi uja ndithu wakwaniritsidwa kukesa mwazi yantusalabada kufuna maudino komaso chuma chikondi chakale chichachidata opanda chuma lero sakuwerengedwa. Anti Tamiya, ndikupaseni moni, muli bwanji? Ambuye, kodi mubwera liti? Muzatila Anga nampewe, muli bwanji? ise kumoto. Anti Fatima, muli bwanji? Ambuye, chonde musachedwe. Ambuye asachedwe ya. Nzanga woyipa tiyetirabe. Ambuye, kodi mubwera liti? Ana anu tili pangono yoopsa. Ambuye, chonde musachedwe, ochita zoyipa izo zake. Ai, nyamata itu waimba uyu, nyamata iyu waimba uyu amene ndi alema kuchokera mboma la Machinga kwatiye Mulomba kwa mfumu Saidi. Ndikuti kuli chibirthday chimene famunyanane tiyipite osachedwa pa 16, ndi pamene tiyende mwezi yake omwe uno. Ambuye. Ndipo nkhaso choncho boys akutero ni topola. Fana wanga wanipolisi. Iweyo. Nakayakuyo. Munyanane rodine. Ndabwera ndi nkhani, nkhani yovuta kwambiri, yazochitika, yazochitika m'mabanja, kubanja amakukonda ukamabwera ndi majumbo. Ati kubanja makukonda ukamabwera ndi majumbo. Ukumakula nyama. Airo ni ntopola kuchokera boma la Thyolo. Iwewo ndikumadya. Chakwa mkamwanuko. Ukumakula shuga, iwo ndikumamwati. Asa ndaona pena pake. Ukadwala. Ndaona pena pake maina ake akuti umati undionese. Alikiyeni. Umati undionese, ndindionese. Tionese. Mmenemo munthu wamuna atagona pansi akulira, amaine, amaine, amaine. Iye mwayi wakamwa mwanaye. Atamwitanira anyamata anyaupe. Nyama yomwe. Ndiye kunali kukutumulatu. Akawakosakalyana. Kubanja amwene, kubanja amwene, kubanja. Mapoti ati wadwala chifukwa choti yati ndi matenda aliyakwa wakati wonese akavutike. Azimayi, azimayi, mpole moto. Tena. Azimayi osamayitanira azibambo anyamata anyaupeya, Kanjani. anyamata achamba nkummenya mamuna momvetsa chisoni kwambiri. Muzikhala ndi chikhalidwe azimayi. Kuimba kwa ilo ni ntopolati, kubanja kumakoma iweyo zako zikamayenda. Ati kuchito waini wake ukama uli moyo koma ukadwala umanati. Mtengo.